sing khe Kaskapara. Aini mung khe Debida Reang. Aini problem khe miya June 4, 2024 wo aini manoi kmai ye thanng mi, aini manoi khe bed, bed ni bsing yo aini joto suh nangmo document kma ye thanng mi. Are ong mi taoh wo ang kma chánma khe nai si ya ong ye tong ou. Are ong mi, je brouh pho aini bed mainai le ano uaingsouh ye pherao ri man baoh ye ang nrao no ma siri mi se. Aini bed bsing yo tongmo manoi rao khe driving licence rao, ong khe ATM card rao, ong khe aini bike chabi rao, aro bed bsing yo ong thanng mi. Are ong mi, aini bike rao pho aro Toisama field wo taoh wo berai ye ma tong khou, tuibi mai ya, chabi kroi ong ye thanng mi. Are ong mi try de mainang thanng ha, houhgra de mainang thanng ha. Je brouh pho mainang phi sing pho taoh waiha no pherao ye riphi mai man baoh ye bo channel di khe nrao no sa ye ma khnari mi se. Ang no se jodi pherao riphi mai ya pho aro tournament tuithe ye tongnai committee ni brouh rao brao ni yak wo pherao ri man baoh ye nrao no ma siri mi kau se. Ang le sal kthang wo hoksom ong di khe se ong ye ma tong ha. Aini joto suh document nangmo aro bed bsing yo ong thanngmo ni baoh ye ang le are jat khe khe nai simai ya ong ye thanng ha. Are ong mi nrao se ano uaingsouh ye pherao riphi ma bai, pherao ri man baoh ye nrao no ma siri mi kau se. Chung le bru kching bru sroh ba tre being phung ya ni baoh ye, nrao no khator ye ano taoh waiha pherao ri nai hing ye ang ma sa ou. Chrai kha si ya de mainang thanngphi ha, houhgra de mainang thanngphi ha, je brouh mainang phi ye thanng pho taoh waiha ang no pherao ri man baoh ye nrao ni thing yo ma siri mi se, are ong baoh ye khakchang ha.